Dove lo Spirito Santo.
Hay que hay, o lo mismo.
Ladies and gentlemen, good morning all.
dejarlo. ¿Sí? Sole, yo mover. Allá no, allá Sole. Tàu hen đi tàu tôm. Hai o fez também se coi o na di coi de EP que ela o ai o que o what ma do ia fe lo ka ata que kakai e mi coi o mea posição de ka to ha ata io mamãe He's not even gonna comment.
Morning.
Sinau Maria,
Joe, I said this your name. You must have said yeah. Huh? Yeah, it's not worth it.
ocean, right? What's your name? What's your name? Everybody says done. I'm so glad you read the book. Get a headline from it. Pull your hair up. Long time ago, I used to be on now. And then your hairline was back here. Oh, and then. I think. Or do you? Tadali, lei, fifiak motore, pompong ni, kita fire family,
family, Ras, Kamotesa, Liu Puno, Koe Fae, Koe Kui, Koe Wife, Koe Tua Fifiene, Koe Taha ki tau tolu, o le hike tu me mo. Kamata ke tau pero te kumpungini tafiu ai no limangiau fang fulu e himi lima fanua Sorry. Que focación mai que kau malolo ko hawa tu ki rani que fe na no fia fanongo e nau lau e nofo langa ia alofi hau kuna ia e nau tai mai e tā ne ta whea ko iri o labi tau wha malo ki eiki te tofa tau hala whau e uma mahini ke mako e kureanga kita tolu e família e Pongomini Joia mi attenzione che poi fa che poi ua vesi che no fa di lau e pe ta fate fito e Pongomini fa vesi si o fa o go ufia koi che tu Maria e mea ko tope Kauma ke mo uilere o hange ke tu Maria ala Maria na fefia vito e o mia kai nga o na fuka ha o ma o mo ni
Ai aku hoa mo fai he mo oni ho la ka. O kui kai ha ku to fia la. I he mian ai whanongo. Ki he whanau o kunau laka i he mo oni. Korgeu whatapen ke o tua kua whio he tau loto ngā. When ke whatap whanau na puna wake a tene whatapu ki e whau Ulmotua Atu e Whatap Natai 5 kau Wa 5 kau E kia se tuat Whatap make Kei sariu punou Ni hanga whata tai tau toru Tau pakoloko ni Tatap kia Sola mulani O ku tak he tau wawa ngā Kata moke Fai Aki popo mo tatori pong pokoen o fati e Muito Kauma Si whanau paia O wikai a aku toi fia O lah Iman Au whanoko ke whanau Unau laka i hamo oni Hako ke kamata i pse i koe na sione Tolu Pene tohi ki he toko taha ko ke io Umatumata Ko ke io ko taha whalalanga inis Taha ngai siasio e siamino Tatonga taimina e i e wheso aia Sione Ene ngau e whoma whora lo tu O kumahu inga whoki ke tau Wakai family Ke he mea whoma mawhai E lau Maria e apostoloni Ko e fia He whanonga O kulalaka e ni whanau He mo oni O tāno heni apostologi e whanau. Uhinga heni. Ai apostologi e whanasipi i e tākanga o kune toka ngai kina whalamari e. Pera laka i moni o kuhinga ia ki e laka whakatatau ki whorwhora e o tua. Koe moni koe mea maunga taha ia. He whanonga e tō taha lotu. Ka uto e fu mahu inga ni whokia. E tō taha taha lotu. Kene ilo ki ai. Te mahu inga o pito ia whamiri. Ke la laka. Ia mo oni. Hanga e kaunanga une whatata i tātoro e houani. O hako ni kina ki tātoro.
I he tau whakamawai ka moia. I he ahon. Ka mui pot fola. Ko omi he e ki ke whai ako no tataki tau tolu i he whamiri e whiawhi o pompo mini. Ai mauinga ko ia. Ke laka he mo ni. Ke kono winga. Ko e mo ni. O ne whai ka tau whakatawa taina. Tala noa kia ia. Sioni wahe. Walu mo ka reisa no tolu a. E whai. Pea mahino ka te mo tolu ai mo ni. Pea whakatawa taina ki mo tolu. E mo ni. Tala noa sioni wahe tau no. Wahe ta whapa ko reisa no. Fola si su ki ai. Ko be ko hala. E mo on. Mo i. O kai ha o ta ke tamai. Ka he me fo. Ia deo. Pe ta. Ko te fito ia ne. Me tala rota ia apostolo. O ki kai ke ia ha me ka kato ai. Ai na fifia. Ka ko en whanau. O kula laka en whanau. He mo ni. Ko tala la toi ni. O omi teisa punau. Mai family. Mo katoa. O itau tolu. Ko lonu ku. Ke tala laka he mo ni. Nē ngai mo ke. Na whenga tau na ngai ke tau ka wei. Kai tala noa ke whakaasosio e ne mo wi. Nā ne whenga te whamamwha. Te whamahuinga. Ai mo oni ai o tua. He koe wholofola. Koe mo oni ia. O gune whakahino hino. Ki he mo oni hawa. Ai o tua, ko Sisu Christ. Pea ka pau ko Sisu ko mo ni. Pa ko fifi a ngai a hatota whaka mo whola lotu. Ke whanonga. O ku mui. Ai nā tolu ko nā taria kosperi. Ki a Sisu Christ. Ko mau salu te atu te isa riu puno. Malo e mau whainu hino. Ke turi fua ki ai wito. Mo si whanau. Mo ki mau tolu katoa. O whai ai e mau whea whaaki. Ai e koe mea mau ika taha. Nā ke puaki mai. Pea ki tau hiki atu mai hemo. O maua pehe ai pehe hala. Kua ta whanu. O a wai. Ki i taniti. Amen. Tātu hiwa mai heno. Ono ngau. O fulu ma whahini. Ono ua wha. Si kai ngā masia, he whanonga ke langi. Whai pēr mō whatongi a. O anofo pē matangi. Si ko leo ai ki, o ku whana mai. Te mō mārolo ke langi. Ke ake ta mai. Oh
kohi o mana ke kau whanonga mo. Nā nā mau e tala o wha. Nā nā ngā ue pe ki ai. O nā ngā lolo ki lani e api o tamai. Malo e ki ho ofa, he kakai mama fa. Alu be ma to tau ke manu. Tai alo ai te mau lave te ki ai. Te mau malolo ki lani e api tamai. Whawhetai e atua. Ko ke whakaha, whakaama. Kai ai a malolo anga o kutau, ulele. Ka koe malolo anga peo e atua. Kai ai a mea te mau fie ai, i he mau whanonga he mo ui. Tō ke mau fie pe mua. I he mau lo. O ke mau whanonga i he mo ani. Mau kore whamore more ka te koe o tua. Ka pau urea ki peho mau mutu. Ka kumama o mau roto. I he whai kia. Koe kau ang hala pe ki mau tolu hio ao. Mori e tānoa e apostolo. Tohi ke kai ngalo mai, kai a whai ke ke. Ko whai ang hala ko tau pe. Ko kai ke au sia. Au whakoi fuai. Koe ku mau hu atu hio alo, ko mau moi hu. O ngana mua e mau lotu mo, mau tau tapa u whai. Whakama e mau ngā hia. E a whufuro ki mau toro tata. Ngā hoi ke mau tau. Pe tu ke pāna mu kaula. E whafta. E whakahoi fua mau whai. Kia whia. Ko loa ia mau mo ui e o tua. Ko omi ha taimi he. Ko omi ha kaunanga. Kine wheo ki mo ki mau tolu e whanonga i mo ui. Aho ni o tua, ko mau whata mai, te ko ke whafoki. Ko mau whamalo pe, mo mau whaftai.
Ka pau hanga he le rei. Ia tonga mo ia kanan koe ni. Tu ke mau to o ia. Whai ake no. Whai hui no. E mau whanonga o whai. E mei taimi. I taimi. He nā ni hoko. Koe mama. I he whamiri. Koe whalaranga huspanit. Pehe. Ki he whanau. Fia fianga e. Maka puna. Mo kina tolu ko tau pēr ngai kup whikawaki. E ngai le rei, ko ngai tāpuaki. Nā nā maku, me he kaunai koe. Pēr mau fo maloa tai ki te koe o tua. Ho omi. Ha toko tāpe he, ke mau whanunga he mo ui. Wong o pe au. Ai more. Ka ko mau. Hanga whakai tangata pe e tua. Mau kore whamore more ai ka te koe. Ka mau kore peke ke kei. Whakata pe mo ome whainga mari e ka te mau tolu. Ke mau te hia. He kui kai koe. Alu ka mau toe. Ka toe whoki mai. Koe mau maa vai. He kai te mau toe whisi whaki. I mo ui koe ni. Kai maari e. Ko ke tuku mai. Ka hao au tau. Pau mau tui mo whalara nei. Fou. Ka mui mui ai e ka nang koe ni. Pau koe a pē tuku tala. Ko ni whai. Mai hoa. Whanau. Makapuna. Kai pehe ko lawe monu ai mo ki mau tolu. Ai toi ngai whamiri. Ai si. Pe mo ngai kupu whikawaki ko tō pē. I he mau whanonga he mo. Whai tā pikina mai o tua mau te watu. E whai hono malangai. Whakangeheka ene whalau. Mo whai o tua. Pe maura tu whai tā pikina. Ai tō taha tene whai hono malangai. Ke kei hoko pe koe tā buaki o tua. E mono whakahino hino ki mau tolu. Whakaosi. Oi mau whio. E mō kauna ngai. Tua mau hanga atu. Mau runga atu whaitau kina. E ui tau. Kai mai tonga he ki whanau. Whaitau kina. Ai whahu. Kai maa whoki. E ulu motua. Whai tāpu kina mai hawhai whakau mau whio. I e hawa koe ni, ka maha se tuata. Whai tāpu kina atua hosi asi. Katoa ki mau tolu mau heni e hawa koe ni. Hifo mai o lau mai e. Whai tāpu kina ki mau tolu. Ke hoko e ahoni o tua. Aho ke whakahino hino ki mau tolu. Ke mau hanga o whakafua ai ho mau ngahe ka ho. Ko ngā ka mau utu haloto o poto. Hoko mai he taim pehen ke mau ngahe mo ui tāta. Ko mau o steu atu. Ke mau aku. Ki he wheitu ko ia. Ko ke teu mo ki mau tolu. A ki nau tolu. O una ula laka. I he mo ni. O ngana mai a lotu pe mo hu mau whai. Mau te lotu pe ki tuk pāt ki mau tolu. Ke kei whai a ki pe ho ngā we neong. Koe kakai tai tāu ki mau tolu. Lotu e mo hu mau whai. Ua whaala koe ko sisu klaisi. Ka ko mau whakamo i. Amen. Amen.
whāngeau, 50 mahi wā. Tau whakataha a whē, te tau toi whakataha i lani a whē. Tau tutuku a whē. Koe nofo i langi o tainga take. O whai o tōka tamai, te rau maare māno ni, ki mau tōru ta pēra hiri, kai whai kua tai ngata. Amen. Tāpu ki e o tua maas maas. Ka kua e amanaki anga o e pekia. O pekia i e hiki. Ka kua kore te u whamaru maru atu. I whakatapu kakato na i kamata aki o tau whakawhamiri o pongpongina. Ka more more atu wha. Mea beo mea anga. O ngi mua hangofua. E u whakakato e whamalo e pongpongpoina. Wa malo lahi ke na dai whaikau. Ko e koloa fola. Whakaosi. Tau whamiri whaosi ka moe whitani. I e pongpong toi ni. Ka moe whekau. Ko whakamao popo ake whamiri e pongpong ini. Tālu me whawhiao na tau whai. Koloa mahu inga e a whamiri. Ua tuku mai he ne kauna ngani. Wa fōu mai he lau maari e. O i takilotu e pongpong toi ni. Mo ia pē mea. Ko tonu ke tau puke. I e whaosi o whailotu o pongpongi. O koe maa whanalahi au mito he pongpongi. Ia mooni ai rea. Tangi e kakalahe pongpongi. Ko ngā utaha a takalangi. E nau tari. Ai whae he whitani. Whakautua pia umanatu ko e tāko e tau. Whakawhamiri, whakaosi e pa moe whae whitani. Wakuia i e tangi. I loto he tai whi maa vai. Ko hiko e ulunganga o whiwhine koe. Ka manaki e ke tau maa vai. Whamiri. Ka moe whae heni. Ne tatau mai ki whakamopuna. E tai tau mai ki a tangi ka moe whanau. E tau mai ki a tau langa. E moni e rea au taka. O maa vai a pākeina. O maa vai hango mea au hoi fua tatau.
I he moui, i he lau maari e. Ia ku tala, e ulunganga e whiwhineni. Ne whakawhiangai ki ona huspaniti. E ngahi aha koe ni, tau whakawhiao. O kamata ke lala puri e wholau. Ai hei lala fui tahi. Ka ku mau salute atu teisa. Ka mo tata alo. Ki e wholau o whai. Whamalo lahi atu. E kau malo apita mawako naklele. Ka miri ko tau tala e. Ka mo e whekau ko tuku mai. I e pongbongini. Tau la laka i he mooni. Ua whakatataha i e teisa e whaamiri. O ne omi e whekau. Talu me aha uloa ki. Mahauinga nofo whiofo o whani. Whaosi atu i pongbongini. Whanau ia e mama. O kunau la laka. I he mooni. Umua whamalo atu e tahine whahau. Langi ia whakawhiao tau whai. Io mea i o sea. Whamalo. Ia sales. Ia moi whao tau tau o whai. I whakawhiao tau whai. Whamalo atangi. Tu i he whatongia. Whamalo atliana. O mwhai whare a whiwhine. Malo au pito. Whakalangi pa mo tu ke whakakato ho tau whatongia. E whamalo e ni ke whamiri ho spaniti. Malo au pito. Malo au pito e tu ta whaki. Tau alofi. Tau mo whakawhea au whai ke le kaunanga. Kai ka hale ai mo ua whamiri. O e fia be mo e honga ia. Te tau I kuna. Te te ue whakaheke heka. Hone kaunanga. O whalahi a tauranga. O whalahi a tangi whanau. Ia beheke whangamopunaha no kotoa. Ko tau pong whakaosi e. Ia mo e whae whitani. Ia mo e kaunanga e ki. O tui tewe ne wholaua na ia. Kai kia hare a maawai te isa. Te uia e aho te tau toi whenua akia. Ke api. Ko ke mua ki ai ke aho ni. Whatawangi o tua maafu mafi. E ne whakakato. Ai tō no. Ka mo tō whatongia a whai. Kore atu whamiri ka hiri pēni. Whata atu wheiloa ki. Whatongai ange tau taimi. Ke wheiloa ki. O wana ue sia e taimi e seasi. O ne taimi pe koe na tutuni mo e seasi. Whaamu ke osi kotoa e wheiloa ki mua. Ka whahoko e whatongia e seasi. Ke whahekeheka whaosi. E si kauna ngāti. Lewe lea o walahi atu. Kore atu e whamiri na tolu ki e wheiloaki, lava atu e taimini, ange weko whakahoa a, o na uesia e taimi a seasi, o na whatoria. Ore te hiu mate, ai tēnā tau ki te hiu ma pēro tau kāri ai māro. Foi
Kore ke u mamamalu ate ngai ta pata kutua pe o whai atu e pokopoko koe. Ua ke u uke ki whai maare koe ni e whafofonga i atu e ua se pata tau. Alau maari e whai ki he peki a e tulo ke whai te moa whabiri whaosi pa mo sia si o te tau ia e la ngau e whatau sipi na whai ke kaunangani. Te punga whai maari anai e whakakato atoe o i ki whatungia ta tau mai kaunangani ka tuke whai mua tau rotu. Wholopolo himi ka mata ake whamiri pong po o koin whamira o fulmani mahimi whatanima hoku mama ngā koe sisue la hoku lau marie sisue Niongo e te pouria rangi au awhia i mama pe e katai ai sisue sisue Niongo e kapu i au he tau heri lau te au e hao pe e katai ai sisue e tau taka ngā pig maupe sisue ha pōtu pe te unofo ai i heni pe i he wani te urata pe katai ai sisue Fola e lau ma tau tolu e pongpong ni toia me ua timo te vai tolu Madala mula ta no pa me ta fitu ai au pe e whare ai fola ko potu fola ko toa pe e whakamana wa i mi he otua o aonga foki ki hea kunaki e whaka ilo hala e whatonu
e ngau hia e mo'ui ke ma'oni. Koe uia ke tū kakato ai tangata whaka otua o si sauni e ngau e lelei furi pē e meni. Tapa mo a fio ai tōu tahi o tua yo tau hawa ama. Whatapu ke whanau eki. Whatapu ata tari wholau. Ko mai whahou. Whatapu ke witauka mai si whanau pai a. Adau whatapu. Ke mea whaeki o. Ke toka pēna toka. Kai uhinga. O tau hene hea hau. Adi whatapu ke kau wai kau. Kau se tuata. O hao whaarunga tonga. Awa te whatapu ke ngai fofonga ofa ko toa pē. O mo uhinga. Tau piki oma. Whataha hei hei koeni. Whawhi ao. O e kaunanga koeni. Ki ono no whanga mau. Ka tomo kau pue ki whai makamare no no koe. Whai beha ki o pou no no. Hei loe aonga maa tau tolu. Ke ki whanonga tau whai. Ke be koe. Tānoa ngā ko. Tānoa ke ai e kula kaumata. A boli mori be ke upu ki whai makamare koe ni. Ke whai atu. Hare ata tau. Ke pekia koe. E sa punou. Whawafunga ai ate siasi. Ka mai ango. Se tua tā. Maroe maue. Takanga e tau fohe he waka siasi. Nga holo. E taha. E tau kawinga. Tau whitokoni aki. Tau whi ofa aki. E hoko ko tō pia. Maanu ai. Ngau e rei. Ai waka o e siasi. Ko i nguhoko mai e whai dudu ni arangi. Ka mawai. Ko lawa si o whatungi a. Hange be ko hobesi. Ko i ni. Hobesi. Tau loto. Ko ke lawa i tau niri. Kona whapue pue. Tau se tui tatanu. Ke tātau mai. Teisa. Polawa. Ma ofa e at ka koe. Ki wēs wholofola koe ni. O puke ke om ke whai hat ki to koe ni o aha koe ni. Ko ipseria apostolo kono ki foha ko Timote. Tani hanga ngā pe pia teu. O i ki tamsi ini. Ke mata ngā ue. He ngawe na ane whai. Ko evangelio taimka kato. O i talake kosperi. Tambe ni hanga olo i ki tamsi ini. He ni kei ware o whaolunga. He kariloa e rotu. Ka tāwhaka inua mo ui o i ki tamsi ini. Ko he koe ka. O i hoka pe ngāwe. Ka koe kari o i whana mi a. Ka i tōka ki ki tamsi. Ka koe ni rea na ni whai. Ke tamsi manatu. Nio ko ta mawa he honi. He puli ngati ho ta fofunga. Ka ke manatu. Talbe ho ke vale. Maheni ba mo toi tapu. Ko toi was ka mara wa he tua. Ai na ia kia koe. Ke maua i ho ngahi aku ngati. Wha iro i o hala. Ani taki koe. Ia ngauhi a hau mo'ui. Ke mo'ui. Mākana. E kai ngā tai.
Na sia don be ho fofonga. I ngawe na fai. Ai, hono whatanga iau. Ko hi koe kosperi. Kanau hoko pe o whakawhitwhita me. Ko hi koe kutui moe whalara. Ke o tua ko lot iai. He ko hiwi ai toi tapo. Ko iai au mawhanunga. Ko iai au ko kuni tataki au. Ko iai au mama. Ko iai maua heo kuiwi. E whai ake ku ngawe. Ko ia honi. Ki mote hopa pe ta ngawe. Hopa ke ta ngawe. Kai to iai hasia te whalawe. Whanonga o ke kwai. Pipiki pe koe. Ke toi oi mo. Lahi pe ngahi tohi ia. Ka koe tohi ai osmo more. Ka koe tohi koe nio tolonga ia tai ngata. He auha mamani koe ni kai more ha fo tohi ta. He tohi koe ni. He koe te kai kata mena na hoko whak koe tohi koe ni. He na nau maku ben he ake na ngahi mea na nau au. O whak koe tohi. Pea mara wai wai o mo oi. Koe tohi ai mo oi. Koe tohi ai whakahino hino. He kai masimu ai. Ai whanunga. A ke puke ai tohi koe ni. He koe tohi ai mo oi. Koe tohi au ke tataki koe ho mo oi. Kai ngata hei nofu taimi. Ka te toi aru e te nofu kai tani. Koe tohi pe koe ni. Koe ia e taki hawa si o whanonga o whai. Kalam bro, kau mai si whanau. Koe whae fita koe ni. Te kai pore whatongi aia. Kai whai hila whare sesi. Te kai ke puri, hie petia koe ni mahu inga toa koe ni. Nā te o me tohini ki ono lotu whare o whaolunga kia ki whanau. Whai ono whakahino ki nau tolu. He nā te ilon ai tohi koe ni, koe e aonga ke whanau. He pa nofo koe ni he kai whai o tangata. He pa tau nofo i ke te ni. Kai ha aho mā wai, koe tohipe. Koe tohipe. E tolonga tangata. E ke whaonga mai he tohi koe ni he lotu whare koe ni keiso. E whaonga mai he tohi koe ni he lotu whare se si. Ni honga te tau whi puri ngaki ka koe tohipe. Koe mama. E ulo. Koe tohipe te ke whaonga mai e whikau. Kātoa ia he toi koe. E tau kai whikau. Ka pau tau ofa. O whai na whina au. Ka tira hoko ki nao tolu, koe whanau ai koe tūma. He koe whanau o whahoi fua. He koe whanau na tau hua kato. O tau ke tohini. Ko hi koe whanonga o taimi. Koe nai whainga tā au hala whanonga. O koe whaini fua. Ka ko whenga mea te taunga kia i whanonga o ta whaini. Koe tohite. Niongo e hake, niongo e hifo, niongo e aka he vai. O piai pe tohi. Ai siate wholau. Te ni whakahitu hino me ki tau tolu. E tai aku ngai whaina tā. Tai aku ngai ai mamai. Ka whaka whiti whita he ngau e ai. Koe uhi me koe tau tui koe whlala. Hulu e tohi. E koe hulu e vai hara. Koe whanonga o tau whai. E taimi. Kia o sia mui whai tari. Amen. E tau toi hiwa. E whāngea we himi. O whai fufu nak pēa e pure atua. E fufu misteria talo me mua e mua. O ni kofu a pia ha au o ni whau. Te ni heka he awha o hala he pia au.
O tu fonga ai o tua ko tau ngā eni. Tua ia ngā weia, o ai te fu le rei. O ha whakakonga pe ko uhi ke tau tui. O no a along pe. E ha ko toa amui. So na ke talafa. La prata o kakai. E kai te lau tu e noa. Te ke ia i ke tākua. O tua mafi mafi. O kuke mea i e mau te puani. Ke lotu atu ke afiona. Koe hui koe pūre. Moe au niu ai afiona. O hange o kuha e aho koe. E mau ai roto. Whakaapa ke afiona. He o kuhau hawa aho afio. E toa tua e a kumau ni ori. E mau kau kwata mo same te au. Ke whakalangi ai afiona. Ie mau kau ke mamawa. E kosi hoa kau tua la. Pea ke mau e roto fie fia. Ke tau hiko tua atu ke apio. Hou a koi i mau umai. Maru e pare koi. Pe tuku ke mau kaira. Ie aho asio. Ke mau ilo mua ko sihoa bea e o tua. Ke koi haiana ne ngau i ki tau tō. Ke koi ki tau tō o ku ona. Ko e ne katai. Ko e ne whakasipi o kude papaka. Pea ku mau e loto fia fia. Ke mau hu mai mo whakapita. Pe whai ono ki wai e huapa ho apio. E koe tuki koe ngai tuki. E tuku ke mau sani pe o huapa. O whai ai pe o whakamalo ia. He o kutonga tai o whasioa. E o tamai o kei tuma o ngai whamori tala o wha. Tau tanata. Moe tau tanata. Tua mas. Koe hoa ia koe ni. Pea koe mau whatani koe fia ia. O taka hau mau rota. Koe ui kua whai ke te giati. Pea koe mau ana na ki ia. O kune kau he whapontala o whae apina. Pea mau kau kua tau pea mau. Pahu kau mau i tau mai whanau. Uru mo tua koe o family. Whamo oni. O kui kai hato e o tua. O ku mau hunga mo manu ai. Koe ofa bea e afiona. E kie. O ku mau roto. Koe hika whakatahani. Koe nea o ko ke tok. Ke mau whakahiki ki ai o hua. Kai tuku mua ke ni lini mai holau maari o ni. Ke toko ria. Ui tau mui whanau. Kau mai ngai tuku ngā katoa pe whaniri. Ngai tuku ngā katoa pe holo tu. Kau mai kai ngā katoa pe ubau whatahani. Ke whakahari. O rangi pe asi ho.
Te aku tau ke ati ate koe koloria. He o ai malo hinga toke. O whaktai ate hoa koe. Koe koroa kua tōngai. Tamai o iki moe manawa he whorofora hoi a hoa ki. He kai pe toi ai ha mea te mau nōmlai. Koe whorofora pe ai a whiona. Koe mau maina. Ke mau whoronga ku whai me taimi ki itani. Koe whorofora pe koe nōmlai. Koe mea ia te mau whie maari ai. Koe whorofora pe kai te mau toi poro pare mai e ki. Mau lotu. Alo ofa ho a whio. Koe oma moe ho kaunanga. Moe ngā ue ko mau whoronga mai. Ie mo uina ne te mau. Aoni. Koe le tatau mai. Koe mo le taraloto kua whai. Te mai o eki. Taki mau tau le whorofora ho a whio. O lawa se ne tau le rei. Hena mau mamata tonu. Kene nai patongia ma toa peho lotu. Kau maasio no ki family. Pea ku mau amanaki mo tui. Ke ngai ngao to toa pena ane pa. Koe mau lotu ia. Tokoni mai aho a whio. Se tau e ngai hu lotu ma toa peho mau whai. Koe mau inga pe mau mo uini. Ke mau ki lotu ki he afiona. Koe aho e more e manawa mo uini. O ki kai hato e hoa ke. Maari e, na iai hono taimi ho kaunanga. Kene ngā wei hono ko ngā. Whapitati atu ko maura wahi. Hea mau tui o kunoa pēsio, ui touka o mai whanau. He nai whai e pekita mo whio. Koe mi koe wata e awhio. Tāo pekina mai, ui tou mo whanau. Tuku ke tūlotoloto ho kere sihe nau mo ui. Pea kei tati ai peki lau tōru. Ke lai mo ori wato a pe aho awhio. E ke umau loto atu. Alo whao awhio. He kai puri a taha. He pukatahan. No mau loto huwhi a ta tautangi loto koto a pe. E lahi po tsiaki o mau iheni. O ku mau taha pe o uwapa. Pe mau loto hu. Mau ke tita mo merino mo opa e awhio. E tupu ke haa. Ke rangi ia pe e awhiona. I he mau ngai mo ui. I he ngā ue o e aho hoi. Toi ngā ngai patongia o e aho ei. Omi ho kere si. Whaporo polo. Ta mai o eki ka koho whaiti kau. Mai kau se tuaki. Wha maa po pate ngā ue aho hoi. Mo ke mau hotoko ni eki. Ilingi mai. Imi mo lau maari o e awhiona. Taki mau tolu ke taunga tonu. Ngai patongia o e aho. Eki mau loto atu. Alo whaaga ke toko ni mai. O koe ho mau whakangagato. Wha ue ngai mea kotoa pe o ku mau lotu ki ai e aho toi. Tuku pele mau ke whakao mo mui mui ai. He ko whanau ki mau toro. Koe lotu ia ku mau whai o hua whai a Sisu Christ. Ai na ke ako i mau toka mau kalotu pe mau pehe. Koe mau tamai ki e vai. Tā pua hua. E hoko mai ho kuri. E whai o kina ngā. Hange e koe he rangi. E poki mā mai. O atu mai ahoi a mau mea kaiti anai. A more more mau ngahi ana hala. Hange e koe mau pa more more ki nau tōku a pē mō mai. E ona wahu ki mau toke ai a. E wahu ki mau toke e si. E kuou ai pure. Moe maro. Moe koloria. O tae ngata. Pea tae ngata. Amen. Tau hiwa whakasi e ni maa no fitu e himi. Ni maa no fitu. Si su ko hamai e. Ko umasari pe. Hoku loto o koto oa. I o whakao
si aki e. Mea ka mau inga pau si o whakiau. Kulu i e mea katoa si e kumatai poloa. Jesus Christ, opa e tua, e tamai no aramo lau mani mani oni, e nopo ia ne opa e te tau tō na hi, pai tō tai ngai. Amen. Malu atu e watapu laki ne kamata ke whiahui. Kulo atu wha. Wakato e ki wha maalo koeni. Nakai se tuata pa pehe ki siasi. Wha maalo atu. Koe whailotu wha mawai. Ka moe kaunanga. Ka koe sipi i o ngowe. O ke tatau mai he pongpongini. O whakaheke heka ko lau. E kauna ngani. Ia moe fola. A koe ako naki. Ko tuku mai ki he loto whare e whamiri. Neo ko rea mawai. Maftohe lotu, manatua pe moe si uitou. Manatua moe whanau. Hoko atu ai wheo hi. Honga ia au pito. Uitou pe moe whanau, whamiri. E koloa fola. O e tuku mai e pongpongi ni. Bot fola ko toa pe aunga ki ako naki. Wailo hala. Whaton. O toi ngau hia mo uike mao ni. Malo au pito whaifkaha. Malo au pito se kuat. Whamore. Koe kai mini toi mini te wanoa. Pe kamata e tau malanga. Kai ke loto ke te uesia pro kalama se asi. Koe ko korea tukate ki mini te tahanima. Koe toi mini te nima ki hongo fulu. O whaamu ke tāpuni. Ai puha. Ai kamata e tau malanga. Ange ko whatokanga e whaifkaua ne puho ko taimi o pule. Ko ia te tukate ki mini te tahanima. Whai e whailoa ki, pao kore to whaose atu e whanau mo hispani ti e whailoa ki. Toi mi te nima, pa more whamiri. Kai te whai ho hasi atu. Toi pe mi te nima, o ta mai ki te whine kona e mua. O koe pe te wholoa atu te ato tātai atu. Toi mi te nima, whai ai umea koe aka kato, ai tuange whainga maari e ki se asi. Malo au piti. Oh
Halo, pemalo tu hiba tu mo e mapana. O ambe ke tau papa ke taimi. Ya mana tu yangi kai na Australia kai na tonga. Tau apa pe tau me fai ki ka kule ka tu le la. O ia, pemalo te hiba. Ki pa tau ke at. O ki o wa no lo any my family. My vito. Le loa. Time. Ruth. Sini, Sosio, me toca off, mga puna. But okay, just walk forward. Come forward, pick a stone from the set water. And drop it into the container of water. Then move forward to me, pick a flower, then put it into an empty vase. That's a speechless way of saying, bye Mom, even though we are not here physically, but you are still with us, in our memory, in our hearts. Sometimes we are speechless, but in the way we act and behave, loudly talk, than the way we say any words. Koia, whenga maria ko ni, ka pawe e ia ki hiwa leo sipe. Ka mukata ko hiwa mai, ea kia o mai ai tahine, ea mwe kontena i taha, ka whakakato e whanau. You put it there first, the stone and the flower, then you walk straight to Mom and kiss and say goodbye. Thank you.
Maroa. The widows, children, grandchildren, friends, relatives, and all of you. As you see, the clear container, clear water, real flower, and what you see is real. The memory within you, the love within you. Today's Liu Puno is very real. The rest is for you. How long gonna keep it? And I do hope Jesus Christ will help you with that. Malo. Whaimari ko ni? Whakao mai maharo whi mao i ka whiwhine. Whakakata nau ki whatongia. Whalawa whatongia ko ia taimi ai. Whata hoko atu. Ki rumalanga ai. Whakao nanga koe. Malo.
Malo. O kore atu. Tai me fai e tau himi. O a tau hiwa mo ka tako e kipe. O mea haki o. O ko kore atu. E tau hoko atu e tau kamatas. Sios. E tau kamata ke o whangeri ringi. O ka taki. O mea haki o. Ata ka hua me respeta hai. Ale ofa me ki ni mafita hai. Tau kamata. Pai longa taiso, na mo fafo ia klais. Klais, mama. Pai ke lava e po uri ai ma. Kolosi, pamana to tu. Nani to tu? Kau hi ko tau tu. Kau hen ko kau nana toin. Kau te fito e ka patu amerie e kolosi. Ya kau to fe loa. Na to na mo. E tu na. O kata pa me ai. Malo e la Maria hoi, ka rere ia ku motono a pe kongi. Ko tata mere ku motono e hua whakalaisi. Whahu, o motua, wito me whanau, ka maa whamanga puna, oe mahe nifo. Pefo kia ki mautoro me tua pureana,
Mai ngai state ke he. Mo flau mai. Ko wi ko aho. Toke o Frau Gata Frababa. Koeni. We acknowledge those who are here before us, the first inhabitants of this place. We honor them for the custodianship of the land on which we gather today. Tau whababa ke kakai o kona tolo ai whanuani. Ai au tau te fuai. Tau whababa whoko i uhi. Una to tonu whakalao ke he kere kere ni. Ka inga ko tau te fua mai e ahoni. Ko tau whekau ngā mamahi pia moe witou. Whanau ka mai whamini. Ko hui ko whai ki he waif. Whae. Koe. Mehe ki tanga pa moe tōwhi whine koe. Te isa riu kunou. Mehe mo oi koe ni ke he mo oi ka hau. Te au mo ne tanga i toka te rine tui whakastia ne. Koe mate ngā tanga o eni mo oi. Ka koe ka matanga i a oha. Mo oi o whau he maa pe moe o tua. Koe au tau tō ai, e hoa koe ni ke lango atu ki he wito, whanau, whamiri. He ero nā lawe o whakanonga mo whakawhi maari e, kia teki nau tō. Ka inga koe ni wholofola o tau eiko si sukalaisi, wau pe koe toi tū pe moe mo ui. Ko ki nau tōru o kutui ka ko pekia, o kunau mo ui pe. He koe la mi aho nau tau hi. Tene taki ki nau tolu ki he vai ora ma puna ai mo ui. Wa e hanga e o tua holo holo o nau roi mata. E tāna ki mahe o tua ki nau tolu o fua ki alofu ngā. Ke ofi ki o no mafu o wha. Te koe o tua o nau hūwhanga ngā. O māno hinga i e taimo e whaingata. Profola si suke te kau apo. Koe au e tuku ke puputu o molo tō. Tui ke o tua pia kia te awho, e whare o tamai o kulahe ngai no whanga ai. Ka kapau ko ia, ko alu, ki teo teo hapotu mā ki mautoro. Ka teo toi whoki mai, ke awe ki mautoro, ke whare o e tamai. Ke tau rotu. O tua mohu alofa. Ko awe e mā te ho mauta, o teisa riu kunou. Ko ngā ue e mautui, pia re aho mauloto, pia pukutu e mau whakau. Ka e whiwhiri e ho mau atamai, ko e hāna i ono uhinga. Ko e hāna i ko i mamahi ai e mau whiewhia. Ko e hāna i ko tāri aki ai e mau o whaero i mata. E tuha maa. Toko ni o mai haiwi, ki mau lawa whihanga hangai mo e whaingatani. Ia tāwhi mai ho kere si, ke mau matatari, ai ngāhi whakariro rilo e moui. Ta tāki ke mau toro he ho wangi, aki ho no ngā te whakaai ko mau masiwa a ngā, e hoa whai tamai, alo ko lau maari e maa nioni, e meni. O mea hangi tau hewa, toro nge au warungu fulo e himi, ai ngahi besi pe me ai. Kore atu ki tau hiwa pe vesi ulaki, vesi ua pa mo vesi whakaosi. Vesi ulaki, ua mo vesi whakaosi. Oh
tau lotu. Se o toa mohu alo ofa. Mo whakawheta i atu. Kuhina ki tata lelei o kaunanga. A te isa liu punou. Ki whamini e siasta mo tapu. I hono aho pakitaiso. E mea i nage whaki ke te ia. Me ofa e mo i tangata. Nani mau mo i waile. Sakala meniti tapu. E whamanatu. Hono whakamo oi i a klaisi. I kai ko ia pe. Whake te ia laumari o ofa. Ngā ue whakasewani te maa e a whiona. Ke ni maaki. Ko ea konaki mo e pōpou. Ke ngā ue kai. A kai whewhine. Ka maa e potu ngā ue a siasi. O te tau i toa. Mo loto whoki. Whamalo atu ki hea whiona. E na mau kaunga ngā ue whuetanga. Moho kaunanga i he tui. E mau koloa ia. Mene ngā hime a ofa whakalau maari. E behe whoki. Le ngā hi tōka kāwa katoa pe ma ai siesi. Tauanga kei langi ia ai. Pe ho huafa. E koloa e tangata mo e whine. O ke whaka koloa aki ho ngā we he siesi. Behe whoki. Ke i tawhitau reki mai ho o keresi. Whakawhie maari e ki he uitou. Whanau mo e whamiri. Te maula vea i koe uhi be. Ko ho maa i moa i laloni. Mau kau whataha. Mo tangaita whau sāme. Whakawheta i gesi hova hoku lau maari e. Whakawheta i hono huafa maa oni e. Whawheta i gia si hoa. Hoku lau maari e. Pea ona a ngalo. E ne mea ofa furi be. I hoa whai tamai. Awa. Lau maari e mauni oni. Amen. Prayer of comfort and peace. Fire se tuata tuia vea. Talo. Tui o taimi mo i tami.
Mau kuno watu ki e āpiona. Mau tāpakua hokua pai. Sātai, Sihoa, Ewa, Eroha, ai āpiona. Koe mau tolonga koe tainisi. O hange halo wakau e mau ngangani. Koe ale ati o e mouini. Ha pe mu mole ngari tau tangata. O te tahi he pukarakau mau kuonga. Mau e poto mo te tau. Koe tūhuru ke mauraka mo e mama ki o mauhara. E kopo e o maunofo anga e tau tangata ki e tau tangata. Te ki pakatuku ai ponua mo e ngai mo ngā. Koe otua ai pe ai āpiona. O mau tau tapa atu ke āpiona. Koe uhi pe koho ofa. Nai kai teke mamai, ka nā ke ofa mai. Nai kai teke launga, ka nā ke au mai. Nai kai teke pakaseko pe ai āpiona. Ka nā ke ofa, whakatau ke te ohange ko isoa. Nai kai teke tuka, he laua ai kakai mo sio a mawani. Ka nā ke anga whakapetani. O tupangi ho ai anga mea. Koe osi ki a velena pea moini hoa. Koe mama anga mo e fie mare anga oha maata he ponumanga. Pea koe tu unga ia o e pakahemata o e houani. Ke whai mai e āwhiona ha tāpua ki whakairaisia. Ma ai hui tou. Whanau mo e whangamakapuna. Ke lolahi mai pe mua aho pulu whakanonga. Pea tataki e io ke oku mama. Koe uhi ke nau iloi honau lau mare ha malolo. Pea te hoko atu e nau mui ke āwhiona. O whai pe he u aho awhio. Pea ka iai ha taimi ke nau toa e tutuka. Pea āwhei taulalo ai āwhiona. O ao pe buka. E mo wakaua. Maru ia i honau loto. Pea mo e nau whakaukau i a kalaisi sisu. Pea nofo ia ki nau toru e nahi apo whakalagi. Pea mo e ngai ta au whakapie mare ko tope. Te ria aho huapa e mei. Ano, kore, ta hopat mua ke helotu, ko fia ki nau tōru, na fitokanga ai kina, ai kaunanga koe ni, taimi o whaingata. Prayer of intercessory, e whaia e pita of a morning. Tau lotu. O tua mafi. Koe mau tamai, whahe wane ai a whiona. O mau toi hanga atu ki ati koe. Koe hui neo mo po hiki atu a tesa liu punou. Ka mau kei whakwhitai ai pe. Hena ia e taimi. Ai tākanga i o mau pohe muia. He whamiri, e moi siasi. Nyongo, wongo, kia ki mau tolu. Ka mau mau pe mau tui kia te koe sisu. He mau ilo pau, koe ni hiki atu ki ha whiona.
O mau hofia atua ki nā tōlu katoa pē, e tau i mo ofa ke kaunanga koe ni. Hange e koe kau toki tā, koe kau nēsi foki, o mau kore ke kei whai tā koe kina i pē ki nā tōlu. E ka whaki koe ia, kohi e koe ngāwe o ngau fuesia, kohi pē ko kakai. Whakai mia ki nā tōlu, mo whaki ai pē ho mama, ke nau ngahi wheke, mo e whekumi o whai, ke ngahi whoko tua whakai sino ko tope. Whakai mia ai pē ki nā tōlu, mo ke whakamawhai i ke nau ngāu whamu im haki, ta whaki a loto to a, ke whahinga ko ke whinangaro ke nau mak visone, me he awhio nā, ke whakaia ngahi whia mak wa hok kakai. O mau hofi atu ki nau tolu, o nau ofa mai ki he pekia, kao kai ke nau lawa mai, o ta tau pe i he ni, muri o tonga foki. Ke whawhia mai atu mua, ma nau tolu he taimi whainga tani. Pere nau ke whalala ke ati koe sisu, a ke ai kotoa ho nau loto. Whakaukau, lau maari e. Aho nā iwi. Ke loto i ho meri no, he ui tau, whānau, ma mui whāmiri he hoani. Kai maha ki mau tolu kotoa te. He ko koe be a ho mau amanaki anga. O mau whaia e lotoni, i huaf o kalaisi. Amen. Alo? Pagkamari ko ni? Pagkain niya ma ay family, fai manat meri, nakahili ay manat meri, o fase ile ma ay tota, nila ma ita so la lava mala ay polopola, nakahili ay la polopola, fai tokangan no, ta hokat me ay. Ta whambe, te tau tau pe ki he taimi. Oe whamare ko ni, e whamiri, whāga mana meri. Maro. Korbe ke ufanga te whatapu se nga kapi. Mawe ki whenga maari e koni. Ka kou whamurumore pe whanau. Tupe ke uwhafonga e tato. Ka ngai wapea pe taimi. Wai ka kai mahopinga na e. Nga whai hunu toko ni an teisha. Ka wai ki tui pe muna heni. Ka bau na hena. Mukata ki mai o. Waha ki maat meri e ma teisha. Ko Ruth Margarita. Ko e pāra ngeni e mo mere wea a te korala. Bau na hena pe mo i laka mai ka mori more. Ano o te ange whea Maria ko nipe ma e kau whorau. Wena primilose mai. Koe tau manatu mea lea tau taku mini te taha pe o se kone taha. Kore ke uku whangai ngā tare tawa waka ko o sana whatapu a bimi mani. Kia ko whamalo ko hika whakamari o mai mako. Ke lawa ki whakahau ko hea manat meri e mai pekia. Ko kingoa ko kulimila se mai. Ko sisita. Ko sisita au.
I whanau wanu kui ai a taulanga. Pea hange ko mea mune lawe ki ai. Ko e wawe ta hangu no no pea moto e sweet foki e. Ko ku whetaulau pea mo te isa. Ko e tuataha o whalahi ani. Atua i he mana. Na mari a te isa pea mo taulanga i Australiani ko i Amerika o ia. Pena ke kia hatai mlahi ke o whio i ai pea mo tuatahani. Ka ko manatu i he taimi ko tope o hoko he haapisia i Amerika o paupenge ke me ange a peki aki ai. Whewhine o kumata foto mari e taimi ko tope. Peka taimi bea me anga te isa ki Amerika ko ngoi au ia ko mama e kawenga. Ne more atu ki o whewhine. Hiri pe tau ta me ai to more atu whae. Wasa tau ta me ai to more atu tau ke te. Kana ko ngoi a mama e kawenga. I taimine me anga tō tahani. Na mea peo hangi hafu ko weki. Na I whare nei tu a te isa i taimi ko tō peo. Taini te isa. Koe ke aha koloa. Ke o whakatatau a kai ofa. Na ke whare ta māku. Pea ko manatu lelei. Taini koe nei si malolo e u tau ke te. Ne kore te isa ke kosi mono urua na ia. I haa koe na whae kosi urua. Ko la vea ka pai malolo me le vea ia ko la ke fe mau I te ska pa ke poia te ke kosa no ka ko hanga na mau he to tahani ane ofa ai ko I loi ko ofa he ni fa na ofa I hono ho ofa na ko ofa la he te mo to kai e mo e ofa ki ho to ane na ta mi to tan ta la ko malolo te sa na mi loi fa papa o no mate isa mo fe male na ko ofa mai kuto mane na taranke kali mai mo na ko se mo ya e mo taulanga ia te isa na taulanga tari mai te walo atu ke ta fala heke heka o ofa na ko ofa la heke ko taulanga ofa la heke fa na fa ta ma ke heke fa ho ko fa mo le ko te ne veski da no fu be he mai ki ta ke ta fa ho ka le ko ki le tu o pea e hua e hela tu malalo mo ni ho skas emen. Wei e ta ine ko mo puna me kanga te isa. E wenga ku wharea te hena e hao e ta hine ko ni e maura ki wha mili mo te isa. E na hao e ta hine uke wa rane. Te kore ka te ea ke wanga e mini te taha. Se kone taha. Ko ia, nai hao e kamata koe whau whamiri. Ka mundu e hao bewi wha osi. Wha mawai mo keisa. Ngau kore tika ke mea mai whamu mora. Nit pe taha se kone taha. I have to say it in English, so I won't say it properly in Tongan, but I was there and I seen the photos just the other day, and it was, I heard about it so much, but seeing the photos just made it all real. So I don't remember a thing of being there, I just remember Seta, that's all I remember. But it's just a great memory that I was there. So. But yeah, it's good. Thank you. Maro ke lewa. So ki manat mo ni pa ko sipe. E te we fora wa te. Ka mo ka inga pe no no ne kana. Pe na evili ma te sa ke mao. Pe na ka we fonua ko ni ku fi alu ki ai. Alu ki fonua la hi tu la. Na kawe whanua koe ni e hori ke waro ka tai. E whai bewi la te isa mo e huki mai hono ka hinga ke mau o ana whakawhisi. Ko hinga e whakawhisi, o kisio mai ke he tahine mwene tama. Te mao e li ake. No foi. Ke he atu. Ke hea te taimia, ke hea te wharaui.
Pera muna wala whakaheka teisa. O kai taimi o wala whakaheka teisa. Teisa. Tawa ki koe tamai he wani awa e. Awa whola weta. Teisa. Alo taha teksi arwa kau i mohe. Me kura he whola we teisa. Hei haa upa ke alua e. Kung tānoa pehe niko ngai ko tānoa he te ue whola. Ke hatu. Ko ni kehe atu hene whola o mawat koe. Te keke hopa teisa. Warama teisa. Puke au whiruake. Te furi hatu ko wai taha whiruake. Ko whoki mea hoko ne maalo roa teisa ki api. Furi heke lai siokata. Ko ina furi he lai siokata. Ke mui mui e alu a teisa. Ko ne wholau. Ko ne mene whoki ma teisa. Whoki ma teisa ta mai ki alanga taha tari ta whikau ta ine. O whine na heke tari. Te tāma te whamulimu. Ua toi awhi mai I api. Hanga tongo I peki whare mahake. Pea ma mawa e pe mo teisa I api. Te keki hawa ma teisa. Hau pe mo ni koroa na haku mo e keki toi ako ki api. Wego wina utānoa koroa ko inga me umau inga. Kana e rea e ua na omi teisa api. Tang, whanau, mou whiawho whan. Koe ua rea be, tarang, tua ke waru. Tau be, ko whenga, ke whanga oka, mo mui e mea koe ni, e fui rea e ua koe ni. I loto whare, reingata I loto whare, Tana te whakau he huki tua e whulea koe ni. Me te roto whare. Whulea whakamukuri. Kako ene mo ui ke to toro aru. Karanga tuwa ke aru. Kolo ai ta maau. Whato morua whakau koe ni. Kai koe lawa e tauranga ki. Whaihanga au e ka te. Kai koe lawa he kau toke tā. E whai hanga au e ka teisa. Kua rea mai rau maa te tuku wae ana ke hawe. Ta haere me te au. E whakarea mai rau maa te tuwa ke wāru. He koe ke ulawa. E kai toi rau hao tangata. Ki ni whai toka teisa. He mamai. Moi whai na taka wea teisa. Koe whai lau lahi ku whai teisa. Ni kāte kina e mahaki. Koe whai na tatu koe rea ko inga ko noio to whare. O oku mo teisa. E koe koro rādi ko tuku mai teisa. Teisa. Toi tapu. Whawheta I be e me kotoa. He koe tūtu uni ai o tua. Maa mutoru. Ia kaisi sisu. Mate pe mukui, masewa pe panga ia, mahamahaki mo nui lei, te whakatapea. Kano koe teisa, whra waka ke toka e nonga se manari o topik, o hui ko se suklai. Kore ka whakamari ko ni, whe mao ki tau whanua ki pio kālawhi a peki a. Ka hire pio kālawhi, o a whe ia te toka tāu me laue ai wholofola, ke lawa mai mui mai o whakau o te wholofola, mālo.
Tapu ki he awhio ai tolu taha I o toa ki o tau lotolotonga. Tapu ki he whanau mai mga puna a hori. Kai uma a taimi whalau oi hao mo haa matapule. Tapu ki he whatu a whao. Tapu ki he tangata e ki whaiwhekau mo haa whaiwhekau. Tapu ki he kau te tata whamawha. Tapu ki he pekia te isa riupura. Kua ne ui mai ki tau tonu I he paupongi. Kau whakatura watu ki he ulumotu ana. Ui tau whanau moe whani. Kai a tā mua mo opo. A he whainga maari emi. Ke ulawe lawe a. I he ki ipio ka lafi. Oi pekia. Isa. Kua tuu tauwha. Pea loka tau e whanga ko tau pana siripa. O ne kele I e vai lanu o punga no toho. Pea ko ai tawa ngā e api ko ta whanga. Mo esi ko lopa kamea. Kai lau aitu a hau tafu ko se o mau api mau. O eke ki whai hawa. Ki arangate o tawaki. Si eku pere pe oku ife. Isa, ko inu ano I mata mo si whatawhata. Ai hala liu me lapa. I he vai ko siu heo. Kai tengi hia e api ko matata. E ko tomai e tauwha. Mo pula e tahi mo hou. Pea ko hopo e pea uki waka. O whakapulo. Whawhetai. He ko eiti. O ko whanawhana mai. Ko e kaumatatai. Tēnā wā o si whanua. Ka matangi o pea ua. Tahi he mo ui. Te hūwhanga he otua I maro hononi. Io, koe ni ma mahi. Mo taile ia ia o sātai. O ne ala mai o to'o. Aku si e mau whae o wha. Mua tonu. Te isa lipuna. Te koe ne tatau ia. E tuku ho mau puke au. Kau arkilangi. Koe tupaanga o e pekia. Koe ne tawai. Ko wheo whaaki. Aka. Po mamaliu. O waka. Mo panoka. Koe ne whae. Ne fotu. O la paha. Mo atata. Na iai e na whanau e toko walu. Ko e lahi, ko Hispaniola liu, ko e whika wā, ko teisa liu no. Ko e whika tolu, ko los li liu māsima. Ka whaa, se mis po māma liu. Ko e whika ni wā, ana liu tāu. Whika ono, o pua liu e. Whika pitu, vaistima liu. Whika walu. Melissa liu tāwhora.
Kaya hoa a te isa liu. Kia taula kuna ua toko mololo. Nai whakakolo haki nau. Whanau e toko ana. Rai tau. Ko e ongo mahang. Tangi tau. Paka whiau hau. Po mama liu. Kia mule iloa liu. Manas. Whika tolu. Whio whaaki. Akakau. Po mama liu. Whika wha. Ko roof makarita puno. Kata. Whika ni ma. Ko Sini Road. Whika ono. Epelisa sio siwa puno. Pea na iai mua whakala. Ko meleane latu. Prescott. Ko epekia. Nisi malolo. O ki ai moi whakapuna e tō tahwha. Nai whaelei a te isa liu i haroa ki o akos tahiwa o na tā. Nā ne ako pēgi e lau tohi puli anga o nau toka. Pea hoko atu ki e police grid sārote. Pea ni maua e whaino mali o ne wholau mai ai ki Australia. E aha o whitu a sune. Tai wipopo. Nā ne tari ui ki ono eiki. Ko tāo kuomo. Kia te mātolu whanau. Kia ngahi lau hoa. Pea hiki ai pekia. Koe ni lea. Tangi. Oh, maho para tō whawhile. Oh, wha. Ono whapera whawhani. Nei tōta kai mo whanatahina. Ia mō mene te koia. Ka nāne pehe mai pepone e ke mai. Ko whea Amelia. Ko whea Siose. Mamo kaka. Mangkela peña ko ke opa pe ko ya Amelia mo sio. Te mau fa e toka i heno a eki te te wa ho fola mo o falahi. Tangi. Ano. Ta whanau ke wholopola. La watu e tangi. Ano. Wes wholopola lama ki tau doli whangpongini. Whai ua tui. Wahe wha. Wes loa ki e whitu. Ai au pihan whakalea. Pe koe whinu mai tua e taha, e ngahi waifi o kautama paloa whita. Ne tau tapa ke Elisa,
o pehe ko pe kia ho tamai o iki ko husi pani ti pe aku ke mea ko taha ia na avasia ke si wa pe ko tangata na mo ua ki ai ko ne hau ki ave ko ngata mai ki ngawe ki ate ia pe tali ilaisa ki fe fine ko ha te fai ma tala mai ko ha mea o ke ma i fale pe tali fe fine o ki kai ke ma u ho kauna ngā ko au ha mea i fale ko si aku hina pani pe pehe e ia alu ki tua o noa hao ngā hipu mi o kauna fo anga ko ngā hinga esi hipu pe o ua e kole whakasi isi ko te ke hū ki whare ko te ke tāpune a matapā ko koe pe moho o whānau pe te ke ringi ki ngā hipu ko ia pe ke tuku kehe aia pe ane awe mea te ia ko ne tāpune a matapā ko ia pe mo ni kautama. E whetuku mai kia te ki nā tolu ki e whewhine, kakariring pe e ia, pe whai pe a whonu kotoa e ngahi i pū. Pe a pehe e whewhine ki e tama. To e omi haipu, kakatari e ia, o kai haipu e toe. Pe tuku ai ai hololo, pe hau ia o whakahaa ki tangata o Elohimi. Pe a pehe e ia, alu, whakatau a lolo o to tongi ho mo wā pea ko hono toe tahi akia mo ko whānau. Amen. Alo, o kataka mea haki, tau hiwa mai pehe vesu wake whālu pulu mawalo i mi, vesu wake pa mai vesu whakaosi. Whāwalo hi mi vesu wake vesu whakaosi. Kaka mo e a whia tua mako, whia taro toro toro. Kaka mo e whahu. Whakawako a mamahe whoku o hiko e pekia, te isa riu punou, ka weinga e aho. Taki au motua. Ka o takilotu. Ka maa ai witou. Whanau pa mātuna, ki motolo tu katoa pē, o mau i hendi, o i koe kaunanga koe ni. Tarangata e te au whai tonga māwatu, a tā mamo ka māre koe ni, whahaki lawe nou nou, whai longa e whamahu i ngai, ai aha koe ni ka māhanu ka venga, te whitu e wholofola ko mō whanau ki ai. Ko tā e ni e whakatau kēne ai whai kia te au. Ko hemi mana koe ne pe kia a hemi nā mo tōku whasi ai.
E ke ngata pe ko hemi manaka ko himi. O ko ni anga fongi ki tau tolu. Ia e aha pe mo taimi. Ko pau ki ta te ki ai. Ange ko whakawa ani ko taimi. O ko ne ave ai mo ui, pa ko ne whake mo ui. Pa ka tonu pe a feitu ke iai pa mo taimi, pa e tā paki, pa ka whiara ki o laka. Pa ko kore pa mole mole atu. Te tatangi a lok mata. Profola e hoa koe ni, koe ori ta mawa e a ui tau, ka maa a teisi. Whamawhana e taimi na whanau ai, tānoa me rea koe ni. E ai a mea e whai a mawai. Ka mai ofa angapa mawai pe profola e o tua. Ta ke angi anu whamawhana. Ko taimi o te wheo ia i e profola. Ka ku mana wa mai profola. Ki a te koe pia muango. O kata whakakoloha. Koe whanawhoro ai hoa koe ni, koe tangi na loa ai witou. Koe whae, koe hoa e whewhekau. Lawei pe ki mautoro. Tala kira ki mautoro tā api. Tai me tō mui ai tā e mo wai mo api. Ko lere interest e lang nau. I nau toro no. Koe mai pe ngai whakatokanga tō pia ka tō e pia takai ato e kau. Debt collector. Enforce he lau ki totongi mo ua. Pito koe, ne kai ke lere holoi hapan ke no, whakahe mata pe ki e fofonga e tangata si o wā, ki e parofita ka ilai sia. Kua mole si o ku se pani ti, a o se wani ti. Kua tō mai e kau me ao e ke ai mo wā. Pea tala mai te nau awe e wongo ki imata pe e wā. Ongo ki tamai ki. Ke na anga e pōpula ki ta tonge mo wā. Ilo he palofita ai mea uwhihia ai e loto whipile koe ni. Tane oange whehui koe ni. Koe aha mea te uwhai maau. Koe aha mea o iho whare. Range koe na mo whanonga ki ai. Tarange he uitou koe ni. Hala ha mea i api. Koe hina loro pe. Koe hina koe ni o whai aki ai pani koe. Koe kau kawa e ki. Koe ki taere i hina pe toi api. Ka koe ka venga ia, o e hoa koe kehe pe i aha mea i whae. At least there is something in the house. A small amount of oil is more than enough. Oil will give you peace and comfort. Oil will give you light. Oil will cure and heal the broken hearts. Oil will supply for your financial needs, especially living here in Australia. Do you really believe in God can provide you finance? Or you trust your great effort of working overtime on Sundays and many hours in the week, ignoring any special time with Jesus Christ? Pekau e parofita ke he wito koe ni. Au ke o kau ngā api. Kore kotoa nge sihina kotoa peo o mai. hanga mai e whae ko ni o pui e neo ki tā mai ki. Ke nā o
Fai ai o mai ngia sina. Pe kai palofita u ko fare ta puni matapa utu. Ngai ngia sina ko to pe. Utu pe ka ko fonu. Tana ki ngia sina ke la. Ko mo ui fo kia ku utu molilingi. Ai mo ui tau ilo i pe. Tau koto pe tangi aki mo lau aki mo hiwa aki. Tau to ai ke fo iloloto ko e utu molilingi. Tai mea o ka ki tau ilo na tau te tau e mabata. Kapatu mga tonga ai ki ako na ki wange e palofita. Ko feo na ne ai ko ya me o tau ke fai maau. Ko ya me ai o fare. Ko a question of responsibility. Ai ko feo i ko ya. O que responde fe que kakai ke he. O kai peki ke ongo e koe ha time of responsibility to the other people. He koe ke he ia. Ko fe hui no wa. Ko fe hui a responsibility to yourself. How can you handle your responsibility to your own life and also a member of your own family? What is in the house? A very big screen of TV. That's very nice. There are lots of empty houses, empty vessels of human lives in this world. Pekawai palofita, au te tau ngā api. Mo tonga i ako naki mo mua koia. Foki ki whare. Foki ki api. Kamata mei api. To o mai e tae rei loro koia. Kamata ai. Kamata mo ki mea si. Au mo a big dream. O pai ko hano explode a very big idea. But start with the small things. The small things make a difference within your life. Why are you going happy? You are responsible to the other people. Tana ki mai kwa roro. Na pegao e palofita. Ara whakatau. Katotongi ha mo ua. Do you see? Start from your house to your neighbor, and from the neighbor to the white community or the society. To be responsible to your life, you have to be responsible to others. Ako uhinga e tau iheni. Ko uhinga ia e ki orita koni koe ai wito mo e kauna ngā he wholofora e whiat koe ni. Responsible be ai whae koe ni ki he ne teo e ne whorau. Responsible be ki ono se pāniti. Ka ne pāsi mai ai whekau hangi mo whanongo ki ari. Mi he wito he ahoni. Pai kai koe a pia ka koe ki whanau. Whakakau kau roto ka pako koe whae koe ni. O kutu oake kau eke mo oake api ko whanau ki to tonge mo oa. Koe hae hongo i ate koe. I kai koe ia ia pong ini. Kai tonu ku kai ke aro whae ka panke po ka kau ta no. Kai aro peke tangata e otua. Kai aro peke tangata e otua. Life is not to start or end a race, but reflect the living God in the way we live, the way we talk, or the way we act. O koe hui ngai rai e tau ihe ni, o koe tau o mai ke tawanga, tā puni, tā ngāta a te isa i whai toka. Ka koe tau mai pe ke tau pehe, farewell
tuyu te saliu puno. But somehow in the near future, we will see each other in Jesus Christ. Foi a koe, ai wheo koe a Kristiani, te moe putu koe a Kristiani. Koe koe omi pēhea ke tau decorate to beautify the surrounding or the rooms. But we are here because we believe something more than that. Something special to help the children, the young children. Are you responsible to your life? Do you have a plan to be responsible to the others? No, you can't. Because you already shut up yourself. But that's life. We have been created to be responsible to one another. But when you're not for a fall and po, mo fe of ali ko me ilo ek mudo. Ko kawa ko. Pero imisi ay otua, mo tataw ay otua, ko be responsible to one another. For the sake, in the name of Jesus Christ. But ako mo wi o ko mo wi o faka tokota ka mo wi ko kauna fonong. O ka nga whanonga mo ku family toto. O ka nga whanonga mo ku kaume a mamae mo ka nga whaikawa. Ka koe ka nga whanonga. O au ke kakai te keki ke whelonga ki koe mo ia. I o pana mo o whili. Wholofona maasi isu. O whae o whili. Pa ki whaikawa ki. That's life. O hoa koe. Ke whea ke tahanga whakapae o talo tō. Sisu, whapapa te hoa koe ni, i orita whamawai mo te sari upuno. O koe ka orita pē ki e wita o mo e whanau, ma puna koe orita whaka ki mauto. Ki mauto e tuku pā atu, mauto e whapapa watu. E whaka atu e mauloto, o mauloto mo e maumo ui. Ke mahoku koe kakai of reflect in my daily life, I have my responsibility to everyone in this world. Koe hui ngana piki a klaise kolosi. Koe uhi, koe kakai kotoa pē. Ea kāwai koe pa mua. Teisa, Flaua, Flau ia no ngai o tua. Ki mau tōru e, nā tāpā ngā whanonga. Koe motua aini nā ke contribute. E blere mai mo kumasiwa. Koe ko no Australia. Koe ko ha ke ta orita. Ta viai e al manak te ta toi whelong waki mo koe. E ka hawa mai. Amen. Okay. Ata koe ki vespeta ni mawhango furu. Vespeta ni mawhango furu. Mo kata ko mea hake o hiwai. I tau hiwai ko mo kata ko mea pe o rungai. I tau hoko atu. Ki e mo moi o e peki. Yung mawhai pa umiharang yung ngāo niya ki mautoro i he imis. Na koe tatau e asiona. E whaaki mai mana o mō i ke maunga ki ai. E o wha, o
Opa vai whakamoi ko me whaki a te mautoro. Ka mou tō ia tarai. Auto watu la mari o te sari no. Koko ku whai me esi o e a Fiona. Ake e mauto i ki a tarai o mawe ku. Ai na ne pekia pia te toi tu. I whakamoi a mau whahinga. O e a Fio o kau ngā hau pe koe a Fiona. Kona mo la mari e maari oni. O tae ngata, kia tae ngata, e veni. O kātaki, o kore atu ki e kakai, o kātaka ngalelei pe mua. Ko konga konti tau hoko ki ai, o tui pe e whaha ere mea waiki ki e kā. Ka te mau i hepe ki mau take atu ai whanonga ki toa ki ka. Taim ko ia ko kore ki e kakai, o angarei po hiwa, a ni mau atoro himi. O whaanga o tu ai. Taim ko ia, e lawa mai pe koe hae tō tūne a whamiri, ki e whata pe koe hae tō whiawe me whai ki koa. Māno.
Everyone, watch the Cinderella. Everyone, play together. Okay, I'll be playing in front of Look. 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 Sprinkle the things down.
That's all right.